Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bersama balik kitab kita ni, syarah kitab tauhid. Jilid kedua, kita masih bincang bab tawakal ni. Kita nak habis sikit. Ada beberapa dalil lagi yang dibahaskan dalam kitab Syekh Muhammad Abdul Wahab, kitab tauhid. Antaranya hak ni lah, dekat nak habis ni lah. Dan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, hasbunallah wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim alaihi salam hina ulqiya fin nar, wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu innan nasa qad jam'u lakum fakhshawhum fazadahum imana, wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil adalah ucapan Ibrahim alaihi salam ketika dilemparkan ke dalam kobaran api. Jadi Nabi Ibrahim kena lempar ke dalam api dah. Dan diucapkanlah pula oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika orang-orang kafir berkata, sesungguhnya manusia telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu, kerana itu takutlah kepada mereka. Tetapi perkataan itu menambah keimanan mereka, dan mereka menjawab, cukuplah Allah menjadi penolong kami, dan Allah adalah sebaik-baik tempat bersandar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hadis Bukhari, hadis Ahmad. Jadi hasbunallah wa ni'mal wakil ni, cukuplah Allah jadi tempat tolong kami, tempat kita mengharap pertolongan dan mengharapkan tempat bersandarnya hanya Allah SWT saja. Diucapkan oleh Nabi Ibrahim ketika masuk dalam api, dan Nabi SAW ketika diancam dengan kemarahan orang kafir untuk menyerang Madinah. Syarah, kalimah hasbunallah wa ni'mal wakil adalah ucapan terakhir yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim AS sebelum masuk ke dalam lautan api. Dan kalimah ini juga diucapkan oleh Nabi Muhammad SAW tak kala ditakut-takutkan dengan perkataan orang-orang kafir lah, ancaman-ancaman kawan. Majmu' Fatwa Ibn Taymiyah, 1/336. Disebutkan bahawa tak kala terjadi perang Uhud, Nabi SAW terluka, para sahabat banyak meninggal dunia. Kaum muslimin saat itu kembali bersatu setelah terpisah-pisah. Maka saat itulah masa perang Uhud maka saat itulah terpisahlah dua pasukan, iaitu pasukan kaum muslimin dan pasukan Abu Sufyan, kaum musyrikin pada masa itulah, tak masuk Islam lagi dah. Setelah itu terjadilah dialog. Abu Sufyan mengatakan pada kaum muslimin, mau'idukumul 'ama al-muqbila bil badrin, tahun depan kita bertempur lagi di Badar. Subulul huda war rasyid fi siratil khair, al-bidayah wan nihayah, Ibn Katsir, Tarikh Ibn Qadun. Ni kitab riwayat sejarah lah, tak kuat makna tapi boleh digunalah lebat sirah lah. Sebenarnya pasukan kaum musyrikin ingin menyerang kembali kaum muslimin, akan tapi kerana kaum muslimin telah kembali bersatu setelah terpisah-pisah, maka Abu Sufyan dan kaumnya berfikir untuk menyerang kembali. Padahal keadaan kaum muslimin sedang payah-payahnya. Akan tapi kedua pasukan itu pun akhirnya berpisah dan pergi. Dalam sebahagian riwayat disebutkan bahawa Nabi SAW menyuruh salah satu sahabat untuk mengecek, untuk cek dulu lah, untuk pantau dengan apa mereka pergi dia. Kerana jika mereka mengendarai kuda, berarti mereka akan menyerang kota Madinah. Tetapi jika mereka naik unta, berarti mereka hendak kembali pulang ke kota Mekah. Dan setelah dicek, ternyata Abu Sufyan dan pasukannya pergi naik unta. Setelah menguburkan para sahabat, maka Nabi SAW pun kembali ke kota Madinah. Tak kala Nabi SAW bertolak ke Madinah, beliau bertemu dengan rombongannya, bertemu dengan rombongan Abu Sufyan lah, jumpa dengan rombongan hak lalu, hak selisih dengan rombongan Abu Sufyan. Mereka mengkhabarkan pada Nabi SAW bahawa Abu Sufyan hendak ingin kembali menyerang kaum muslimin. Perkataan mereka inilah diabadikan oleh Allah SWT dalam firman-Nya, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Orang-orang Quraisy telah mengumpulkan pasukan mereka untuk menyerang kamu, kerana itu takutlah pada mereka. Surah Al-Imran ayat 173. Akan tetapi ternyata perkataan itu tidak membuat Nabi SAW takut, padahal beliau dan para sahabat banyak yang terluka. Justru perkataan itu menambahkan lagi iman beliau Nabi, dan beliau SAW berkata, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami, dan dialah sebaik-baik pelindung. Surah Al-Imran ayat 173. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka ketika itu Nabi SAW mengajak para sahabat untuk mengejar Abu Sufyan. Berangkatlah Nabi SAW ke suatu tempat bernama Hamra'ul Asad. Suatu tempat yang dilewati seseorang dalam perjalanan dari Madinah menuju Mekah. Tempat yang dilewati seorang dalam perjalanan dari Madinah menuju Mekah. Hamra'ul Asad. Akan tapi ketika Abu Sufyan dan pasukannya mendengar bahawa Nabi SAW datang mengejar untuk menyerang,
Abu Sufyan dengar Nabi pula nak serang demo dah. Ternyata hal tersebut membuatkan mereka takut. Maka kafir Quraisy takut dah. Akhirnya mereka meneruskan perjalanan mereka ke kota Mekah dan tidaklah kembali lagi. Ucapan hasbunallahu wa ni'mal wakil merupakan ucapan yang diucapkan oleh seseorang dalam keadaan yang genting lah, keadaan genting. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, keadaan yang genting lah. Cukup lah. Oleh kerananya Ibn Abbas menyebutkan bahawa ucapan ini juga pernah diucapkan oleh Nabi Ibrahim AS dalam keadaan yang sangat genting. Nabi Ibrahim AS tak kali itu sendirian dalam mendakwakan tauhid. Dia seorang dia untuk syarah, untuk mengajar, untuk berdakwah pada tauhid. Orang lain kafir belaka. Suatu ketika orang-orang negerinya dan rajanya marah. Akhirnya mereka hendak membakar Nabi Ibrahim AS. Dibuatlah makar tipu daya dengan diperintahkannya orang-orang mengumpulkan kayu bakar. Suruh orang kumpul kayu bakar. Pengumpulan kayu bakar tersebut memerlukan waktu yang sangat lama sampai-sampai disebutkan dalam buku-buku tafsir bahawasanya ada seorang mata hamil yang bernazar bahawa jika anaknya telah lahir, dia juga ingin ikut mengumpulkan kayu bakar. Setelah terkumpul kayu bakar yang sangat banyak, maka dinyalakanlah api terbesar yang pernah ada di zaman tersebut. Setelah kayu bakar tersebut dibakar, dibawalah semacam bidah raksasa, ketepannya bidah raksasa lah. Agar Nabi Ibrahim AS boleh masuk ke tengah-tengah kobaran api tersebut. Nabi Ibrahim AS pun dilepaskan bajunya dan dilemparkan ke kobaran api tersebut. Tak kala Nabi Ibrahim AS masuk ke dalam kobaran api tersebut, saat itulah Nabi Ibrahim AS berkata, Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagi kami dan dialah sebaik-baik penolong. Nabi Ibrahim AS terhadap Allah SWT tetap teguh dan mengatakan kalimah inilah, Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dia yakin bahawa tidak ada lagi yang boleh menolong kecuali Allah SWT sahaja. Maka Allah SWT kemudian berfirman, Ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadikanlah kamu dingin, sejuk, dingin, selamatlah. Wa salaman dan selamatlah bagi Ibrahim. Surah Al-Anbiya ayat 69. Akhirnya Nabi Ibrahim AS pun selamat dari lautan api tersebut. Oleh kerananya jika kita mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil, apapun keadaan kita pasti akan ditolong oleh Allah SWT. Tak payah suruh tak wali ke apalah, pada sebut Allah hasbunallah wa ni'mal wakil. Yang membuat kita tidak tertolong adalah kurangnya tawakal kita pada Allah. Itu dah. Dari sisi ucapan, mungkin seorang boleh mengucapkan kalimah ini, akan tapi pertanyaannya adalah apakah hati selaras dengan ucapan tersebut? Akan tetapi sebagaimana telah kita sebutkan bahawa tidaklah seorang boleh mencapai tawakal kecuali dia telah melewati banyak ubudiyah, banyak ibadah. Maka ketika seorang telah bertawakal dengan benar, dengan betul, maka cukuplah Allah baginya. Sebagaimana firman Allah SWT, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Dan barang siapa bertawakal pada Allah, nescaya Allah cukuplah baginya. Surah At-Talaq ayat 3. Jika seorang benar-benar yakin, maka pasti dia akan tertolong. Akan tetapi permasalahannya adalah keyakinan kita masih kurang. Itu masalah kita ni, yakin kurang. Sebagai contoh kecil, ketika seorang berkawan dengan raja atau penguasa suatu negeri dan dia diberi jaminan keamanan, keperluan dan yang lain-lainnya di negeri tersebut, tentu orang itu akan merasa tenang kerana tempat bersandarnya adalah orang yang mampu untuk memberikan jaminan tersebut. Kalau seorang boleh tenang dengan menyerahkan segala urusannya pada raja atau penguasa di bumi sahaja, maka bagaimana lagi jika kita menyerahkan segala urusan pada Allah SWT yang semua alam semesta ini tidak berjalan tanpa kehendak Allah, tanpa perbuatan Allah. Ketika seorang menghadapi suatu masalah dan tidak ada lagi jalan keluar dari itu, atau ketika tidak ada lagi satu orang pun yang boleh menolongnya, maka katakanlah hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalau seorang mengucapkannya dengan penuh yakin, maka Allah SWT tidak akan menyisihi janjinya bahawa dia akan menjadi cukup baginya. Wallahu a'lam. Jadi pelajaran penting lebat ni lah. Tawakal tu termasuk wajib. Tawakal tu termasuk syarat-syarat iman. Kalau iman tak ada, tawakal tak ada, iman kurang dah. Penjelasan tentang tafsir surah Al-Anfal, penjelasan tentang tafsir ayat daripada akhir surah Al-Anfal, penjelasan tentang tafsir ayat dalam surah At-Talaq. Ini ayat-ayat yang melibatkan tawakal. Agungnya kalimah hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami dan dialah sebaik-baik pelindung. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita masalah accident, masalah anak, masalah keluarga, masalah rumah, harta dan sebagainya, kita sebutlah kalau ada ancaman hasbunallah wa ni'mal wakil. Begitu juga orang nak hantar jauh kita dak, ngajar jauh nak, sekolah jauh dah, nak khianat kita, nak pecat kita ke apa, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ini adalah perkataan Nabi Ibrahim AS dan Nabi Muhammad SAW dalam keadaan yang sulit, yang genting.
Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.